Awailah denai, Mak Imar, awailah denai. Awailah denai, Mak Imar, awailah denai. Ya mangak, eh, puak. Nak manangkok baluik lah. Baa lo, dah nyo dek lagu ko kan takalua mancogok kapalo ko dah. Tadanga dalam puak ah. Sabuik lah samak den ko lu ah, banyak bana wah. Mangalundo untuak ah. Alah, nak den tadi ah. Lah. Lila. Ado nak namo eh, makak yo, ado buek umpuik tu. Cik kau kamai lah kau tolongan den nyabuik umpuik ko ah. Buliah tarang jalan ka umah ko. Angkang-angkang eh kau sinan, nak moh nolong den sanak lah ampak den tu. Eh, manga den nak masuah nek eh. Jadi badan ni kurang sanang mah, den ni masuah taruih nek eh. Nak tahu den sakik baa den mak ko eh. Nyak lah, den ka dalam wah. Ya Allah, nak moh nolong awak sanak Allah eh tu. Eh, Nimar. Rajin bana Nimar nampak eh ko mah. Kama lo kau ko? Ide a Nimar berang-berang, ke awan muji Nimar nyo rajin bana Nimar ko mah, kecek wak. Kau kalau ka pai, kau pai lah, ndak usah kau muji-muji den ah. Ka kama kau? Awak pai ka Kelapau Nimar ah. Is, Nimar lah dipuji urang ndak lumuah deh. Ojo ko lamak bana lu di tangah laman umah den mah. Tu lah panek masin samak ni. Tu, tu, tunggu. Kama kau? Ka kama kau ciko tadi? Ari Nimar ka Kelapau Nimar. Manga kau lalu di muko laman umah den? Lalu tampek yang lain jalan kau. Kau kecek keluarga kau tu deh. Lalu cari tampek lalu yang lain, kena jan lalu di muko umah den ko. Ha, baa tu Nimar? Baa-baa ciko nampak kau den panek mambarasiahan laman den ke. Lalu bana basalan bana Nimar mah. Iyo, kau kecek lah ka keluarga kau kina. Kau pai, kau pai lah kau ka Kelapau kina, tapi jan lalu siko kau. Is, salahan bana. Tu kama den ka lalu lai Nimar? Baa cik kau nak tantu kau kama ka lalu. Lalu kau ka kama ka pamatang sawah kau kina ka ateh langik eh. Sumbarang dek kau kama takana kau lalu. Kau banyak lah jalan mamutuih lah mungkin dua ya. Manga kau lalu ka siko nan eh. Yo sampik dunia ko eh. Awak lalu ka halaman di muko umah eh, ndak dapek deh. Takuik lo den di Nimar ko ha. Dek, lalu tapaso lo, lalu di sawah dek ya. Dek, caliak lah kau kan. Dek, baluluak lah kaki den nah. Ndak kayo lalu di sawah ko lo ai. Gigik lo urang diacek ketua. Masih kia ko eh. Kalapo sakik tu jauah bana. Dek, kumuah bana den nah, gagurun Nimar suah lo den ka sawah lalu ah. Kau dek ako, balalambah ko, kau dek ako namo ko. Ado nak buliah den Nimar lalu muko halaman tu lalu den di muko sawah dakek pamatang sawah. Ndak buliah baa ko. Antu den dek nyo basian sawah tu den sapo nyo kiro. Kiro bantuak yang cayie goreng kaki ko dek la ilaha illallah dek ako namo ko. Iko Nimar tu suah eh den nah lalu dakek sawah. Oh, ndak buliah den dek dah. Ndak. Ciang Nimar tu mah. Ciang lah nyo beko. Caliak, was. Kau gorengan ni ah. Eh, mami ah, gelitak je lah, sama lah cayie gorengan den nah. Eh, alah mah. Pailah den ka sawah lu ah, nyabuik umpuik kambiang den. Mah tahu di sawah banyak umpuik tu. Malam lo lagi leh. Sabik, aku masih kotak eh. Tajam ko. Awailah denai, Mak Imar, awailah denai. Awailah denai, Mak Imar, awailah denai. Ya mangak eh puak, nak manangkok baluik lah. Baa lo dah nyo dek lagu ko kan takalua mancogok kapalo ko dah. Tadanga dalam puak ah. Aduh, empak tu dah. Kurem. Ha, kurem. Malah ayam pulo baluik puak. Oh, baluik nak cuntun main bola dah. Nah. Mulai main bola kuciang puak. Nyau. Nyau. Yo, kuat. Yo, yo, anu, umpan ko dah. Yo. Ndak, yo, kalua tu dah. Makan umpan baluik yo puak ah. Abih umpan dah. Kalau ini lelo dah. Yo, ya. Lapeh dah. Gadang baluik nak. Ha. Mama tapanciang ko dah. Putuih puak. Yo, putuih dah, lari dah. Ado bawa serap tadi? Lai, Puak. Lai. Apo pasang lalu dah? Di kapalo jo doh, Puak. Di kapalo nyo. Deh, lah rancak padi di bantuaknyo. Saminggu lai bisa den pupuak ko mah. Tapi umpuik baa jarang ko namo ko. Disabik lo di urang sabalah rumah. Turun den ka bawah lo. Ah, ni lah. Sia lo nan baduo di sinan. Oh, nan diantak-antak di pamatang sawah awak namo ko. Sawah baru ka banu, baru ka baranak an aia, lah diantak-antak pamatang sawah awak. Oh, bocor lo ka bawah. Oh! Mangang ko baduo, mangang di pamatang baduo namo ko. Nak taranga dek den mangecek, udah den turuik udah. Antak-antak di pamatang sawah den. Kariang aia den baa kecek den manu lai. Mamupuak. Turuik kini ah, nak taranga den pak den. Onde ginyang bana mataci, ginyang bana. Onde baluik baa ko licin bana. Licin bana. Namo deh lo, ha? Ha, licin eh. Ado kasek sini Allah, ha. Tangkok, tangkok, tangkok lah. Mangang ko. Si Mar, Puak. Tu lah bacakak jo si Mar tiok hari. Anu babuek siko ko. Lah nampak lah aden ka mamupuak ka saminggu lai, Bang. Mangai tu nyo. Manga mamupuak den, aden cibaluik siko nyo. Manga baa kecek ang jaleh paguno, aia ka den ganak, manga cucuki pamatang den tu, men. Cucuki manga den namo ko. Anak ka dicuki namo. Peh baluik ini. Peh baluik ko nyo. Tampek lain lah, manga di tanah den guna ne. Siko ko tuju di den banyak baluik siko ampat den ah. Kolam manangkok ni ya. Ha, ha, ado unyu-unyu ni, ado, ayo ya. Dia nagiah makan baluik itu mah. Nah, cubo sakali lah, empat lah, Mak. Iyo, Puak. Oh, baulang lah baliak. Oh, Puak. Nah, Puak. Po jo ni, mangak jo ni, Puak. Apa-apa, po. Ko nangguang ko, ha. Ancak paiyo leh. Baluik nak udah dah. Kalua kapalo tadi, ha. Kana nak urang gaek ko dilawan. Udah dah ambiak baluik tangah sawah ni ko doh. Caciang nak buliah, baluik nak buliah, sadolahan nak buliah. Ana nampak tangah sawah ko, udah dah ambiak doh. Di jalan oleh. Wang kek didik kan, ah. Balak Imar ko, marin jukang ada satangah sawahnyo ko tangah tabek, kan panciang iyo lah. Iyo, tangah sawah tu, nyoren mah. Rato di salah mah. Awak ni mah hiduik satu giliran. Antara nak baluik ko mambaok ado ko. Ha. Ni mambaok mati baluik ko. Marang kada ambiak yo abih baluik den, baa caro ni ka manangkok lai. Den pagadangan sinan tu mah. Manciang tanah urang. Eh, kama lah den lai. Balega lo den ka mudiak tu, kati manciang rumpuik tu ah. Balak urang baduo tadi kati den nyo. Sasiang karajo den ka sudah, den ka manjabik rumpuik, kulayah den dipapeh di anu, ah. Tanah wilayah, Pak. Iyolah den lu. Kota lo lah den ka mudiak tu lah. Kan rancak tu basah sawah den, taganang lagi sawah den. Payah urang basiang usuak tu. Tu, keo ngamuah mutiaun gitu yo, keo ko tangah-tangah aia takah ko. Eh, lah panek dah bakuliliang ah, cuma siko tabang umpuik ah. Ino baa kati ko den sabik umpuik siko. Daripado lah imbau dek pantak lah den decek tu. Siko lah den sabik umpuik lah ko. Eh, iko masak umpuik den sabik ah. Sapantun kudo palajang bukik, sabik di awak bukik di urang. Eh, banyak pulang. Panuah kaguang nan di umpuik tu nyo. Eh, ko pinang maha ko. Bisa lah ambek sa. Ni lah, lah. Antu bilawa patang aia ko ko. Ih, manga sia tu, eh. Indak urang api aia sawah den lo ko. Aduh, maka basiang, eh, bisuak, ah. Sia tu, eh. Eh, main gigang deh, balo tak pinang ko, kuah. Sia lo mano den tu, eh. Den caliak lalu, ah. Den lapeh lah, den lah payah maambiak aia di bukik. Caliak lalu, ah. Oi, antu bilau, cindai, sia namo ke? Oi, manga namo di sawah den ko? Kau baa muncuang kau ko? Oh, Nimar. Pas bana mah. Aden, baa kau baiya-iya adiak tadi, ha? Manga adiak den baiya-iya, eh? Apo cek kau? Manga, oi, Manga adiak den barayai tadi, eh? Manga adiak den? Ndak tu doh, nampak dek kau, manga kau mancigapik-cigapik ngecek den antu bilahu sagalo macam. Eh, ko sawah den ko, sawah den. Manga ko sawah den kini ko? Aden apo panek mamasak aia, ko sawah den, buka aia den dak? Jaleh den nyabik umpuik tabang siko, nampak kau, eh? Oh, ndak bisa. Ndak bisa doh. Kambiang den ka makan, eh, tantu dek kau. Oh, ndak urusan den kambiang ka makan, ndak urusan den kambiang ka makan tu doh. Nan jaleh ko punyo den, manga ambiak dari sawah den. Adiak den lalu mungko mah, bahaya-haya, iyo adiak den. Cacayia lo kau goreng adiak den, tahu ndak, eh? Ndak den ka makan den, den ka litak, cacayia goreng adiak den. Anak muncang, anak den. Muncang den, ndak bisa doh. Sakiak si den, ndak bisa doh, ndak bisa doh. Ko mah ambiak-ambiak sawah den, lah, umpuik sawah den, ko baharga, ko punyo den, ko punyo den. Apo cik kau basalah bana dek kau, umpuik ko tumbuah surang nyo dek kau, ndak samo jo padi doh, padi batanam, babaniahan tangah padang tahu dek kau. Tu, ndak urusan den, ndak urusan den doh, ko punyo den, sampai ka karak bumi, punyo den. Nan ateh punyo den, sampai ka karak bumi, punyo den. Anak muncang kau, anak kau. Den, adiak den lalu baliak ari adiak den, aku kumah ke adiak den. Cacayia gorengnyo. Ni tahu ni ma nak baputa, baputa kalau ka sawah tumbang kakinyo tahu tu di ma, eh. Ndak paralu den, ndak paduli den. Aden ndak paduli doh. Kini bakiro sawah den ko. Ndak ado carito umpuik den ka den ambiak, ndak ado. Agak aja imbo gadang, paralu, ndak paralu. Masalah ma dek kau ampak den mah. Basalahan den, basalahan den. Pai kito. Masih untuang basyukur kau den tarangan. Ndak paralu kau. Agak jadi imbo gadang, ndak paralu den doh. Biaso sawah den ko. Makak kau ah. Pai kini. Lelok kau senek deh. Pai kini, ndak urusan den kalau kau sialah punyo kau ah. Kau mambalai duit den manyamak, nyamak, nyamak, nyamak. Basalah bana kau ampak den mah. Main ndak, eh, salahan den. Umpuik ndak buliah disabik. Adiak den lalu tadi batatagahan. Kau punyo den, pusako den, ndak bisa doh. Sampai ka karak bumi ndak buliah den bawai doh. Mati kancaknyo kau nampak den mah. Mancak den nyo. Untuang kau tu. Emang mancak den, cek den. Di jando kariang nak bulek, pai kini. Eh, muncak kau lelok senek deh. Jando, jando. Jando kariang nak bulek. Lelok muncak kau senek deh. Jando pai kini jando ah. Jando pai kini. Jando, jando ka pelayah kau. Jando nak bulek. Jando, jando kariang, jando kariang, jando bulek. Aku lelok senek deh kacau kau kini. Jando, jando. Pai kini ah. Di, ah, lupa kau. Dek a kau. Dulu sakik, Mak. Sakik bantuak kadinginan, ado sampu kau. Sampu, ah. Eh, paneh tagang, apo silimuik kingkaruang kau. Tadi dia tahu lah, Mak, pagi tadi. Ah, kau tu manjawab kecek den tu, ya. Mangigil den, Mak. Manolong den ndak amuah kau, sampu tungok kau bah tu manggigil ka pelayah kau, kau buek. Alah. Banyak nan ka den pikian mah. Umpuik den ndak panuah sakaruang dek kau, ndak ado di sawah den sabik doh. Ah, kau sakik doh. Gara-gara kau ndak makan kambiang den lamaik ko doh. Mangangkang ko di janjang ko, masuaklah ko ka temah kini, buliah dibaka lo, den mancari ubek ka kin tu, kapalak sia den cari ubek ko. Iyo, Mak. Capeklah den tengok ang ko. Gara kau sudoh lah ai. Nah, arah dia ni. Dah, caliak jari awak nah. Kalau boneh, kalau kau nak ambiak ari kini jo lah. Yo, Pok, caliak lah, Pok. Banyak buah, Pok. Lapik untuk dah. Yo, cuba kau mandai esok. Lah boneh lah. Banyak buah, Pok, ah. Lah boneh kau dah. Udah manjek den. Yo lah dah, udah aja manjek kau dah. Jadi, Pok, dia awan suan-suan, Pok. Adeh, oh, caliak lah jari ang kateh sabatang lah tu dah, kalau ado kan ado pek jo panambah tu, bah. Di dah, manjek udah dulu. Adeh. Ni kateh lu dah. Dong banyak buah, eh. Malah kaik suak nak, iyo. Ini satu malam minggu, bisuak akaik ya. Eh, baa aka den ko lah. Umpuik ndak dapek. Oh, anu, ndak basuo. Oh, anak lah sakik lo di rumah. Ubek sikumpai sikarau, ndak ado nampak siko. Baa aka den namo ko lai. Baa ka den cari namo ko. Eh, lai babuah jariang den ko ah. Eh, suah lai panjek di uda den satang ko lai ko ah. Buah kati den ko ah. Labek buah jariang den, ambiak lah ko, ambiak ko. Sia lo ko ah. Hoi! Manga namo siko ko? Ngarapiak di siko, takalandeh ko siko ko. Kocok baburu. Ngarapiak di palak den ko. Ilang jariang den ko, ba. Kocak maliang den siko. Manga, apo nak bacari siko namo ko? Ngarapiak di palak den. Den mancari ubek. Ubek nak bacari namo? Sikumpai, sikarau. Akan ni ma ndak kumanih den, akan ni ma kubak ndak. Alasan ci ubek. Kaha paralu den kulik manih den sumbalah ladang den tu. Ado ka nimar ko? Alasan si ubek. Ko den banga den baka ko manih den namo ko. Ado mancing ubek nak tarangan. Ubek ah namo ubek ah, lai ilek lo nimar. Aden lu kecek ni ilek. Ko lai ilek lo nimar ubek ah namo eh. Ubek ko lah banyak jaleh sene ubek ah namo eh. Ubek ilek. Labi ubek nimar. Anak den sakik tu mah. Sakik ah namo eh. Sakik lo, Pak Haji, sakik. Piak lo ubek di palak den doh. Kok ado ang nampak dang setawa nan di buah tu dang teh? Setawa tu di ma tu uliah, batanam di ma tu mah. Masalah. Cari ma tumbuah surang tu ni ma, ni ma ambiak setawa deh. Mamintak dulu. Ko ado mancam baluik di sawah ndak buliah. Setawa deh buliah doh. Agak karing cempowek tu mah, bialah nan mati pado ni ma mambiak. Yo sumbarang nang muncuang ngecek lah, sasalahan bana tu nampak den mah. Bialah tacampak sitawa den pado magiang ka nimar. Baluik di papeh urang di sawah ndak buliah. Ko den tabek papeh urang indak. Ko mangarapiak kapalo urang kasudahan eh. Kecek iduik ko sato giliran nimar, ndak di awak nan ado doh. Jan banyak nak kecek ang nak. Nyo ado lameh muncuang nimar ko. Oda, main oda. So sia doh, tapakiak bunyi. Apuak nak. Dia nak jatuah manjek jariang tadi doh. Caliak kateh amuahnyo doh. Ni bak lah apuak doh. Kanja cek amuahnyo doh. Bapuak, bapuak. Se kama dah caliak ko ah, siko ah. Manga apuak? Kusangko jatuah apuak dari batang jariang tadi. Ndak ko ah, ni makalera ko ngarapiak di palak ah. Siko udah ko ah. Eh, lah tibo lo nimar siko. Manga nimar kemari? Cai udah ko. Keceknyo si tawa cek. Dia nak kemanih weh, akai kecilok weh ko. Ngarapiak kepala. Ubek ah, kali cari kemari. Ubek ah, entah. Tantu kan palak. Ubek ko dia dukun sinan ah. Palak kan cari dia. Ubek ko kan tumbuah surang nyo ndak? Tumbuah batanam ni, manfaat ni, manfaat tu ah. Rumpun ka kemanih den tu ah. Eh, salam bana tu ang. Mapeh baluik yo ndak buliah urang ni doh. Tu mangko weh, iduik satu giliran dak ado awak nan ado doh. Ba, nan jaleh si tawa tu tumbuah di tanah den, pusako den, juda den, kua. Yo. Ngarapiak kapalak den. Anok-anok ilah tibo lah parak. Tah, ni haniang, bantuan apa haniang ni, mar konyo. Nanti tibo-tibo kapalak urang, gai. Baluik sikua ndak dapek, itu mangko, eh. Dari awak nan ado doh. Sudah ni, ba, mangarapiak lo kapalak urang. Salam bana dek ampak den mah. Baa lah masalah ni? Satawa den buliah ambiak doh. Baa lo ko ndak buliah, eh, bali baa kin mah. Gaya. Ndak buliah. Awak tu sampai di kaja balapik lo, baluik tangah sawah bahimaian. Den ambiak sangenek eh, nyo. Bisa, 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 bisa. Bisa si tawa den jadi ambiak. Bialah mampuih mereka pado ni mah ambiak. Sangenek, sangenek den ambiak nyo. Cepat lagi dah. Ngarapiak kapalak den. Buliah. Nah, indak buliah. Paguno den mah. Manga paguno? Di den baluik paguno lo di den teh. Tapi den ka samba. Suruah pulang, Puak. Dah buliah sakarau den doh. Bali ingkin ah. Anam lo takari urang. Jan injak kamari kapalak, oh, ya. Pulang, suruah pulang lah, Puak. Angkek kaki ni, mar tu ah. Di palak den ko, mangarapiak ajo. Sangenek mintak ndak buliah. Nanda awak takah urang, tanam lo takah urang. Ko indak, mangarapiak ajo kapalak urang. Ini mah. Ndak bisa, ndak bisa, kama ajo mau sekarang urang suruah anu, di setawa den namo itu. Eh, kaya. Salah bana, empat. Kesalahan doh. Nah, dah. Kateh ambiak jariang ko, ah. Bagara simar ko, ah. Ngarapiak kapalak tadi ambiak jariang. Lah malam lo hari dia. Nah. Ko lah ambiak lah, beko nan di bawah, ambiak. Ko nak nampak lah, Puak lah. Iyo. Manjek lah, Puak. Ini lah dah. Udah lah, manjek. Baliak belakang. Lah pai rumah. Mancaliak jariang kateh tu. Nyo ambiak lah liak tu. Tengok lah situ. Mampu je lah pilik bana tu urang. Jadi, nyo nan dipijak-pijak napuak tu, kalau dapek tu, paureh-ureh anak den tu. Kok jadi, konyo yang koko yang dipijak napuak tu, tu paureh-ureh anak den tu barumah. Ni, dah, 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 asal kami dah, ko labek bana, ampa dah. Ko ambiak lu dah, ko, ko. Labek, ko dah main labek lo kiro ya. Ha, labek ya. Deh, sia lo tu, apa jak katumbuhan nampo ko lo tibo lo baliak ah. Ngarapiak lo. Dah, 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 turun lo dah. Ko katumbuhan nampo ko lo tibo lo baliak tu ah. Lah dilunyah dah, si tawa diambiaknyo jo baru. Weh, lah mano rancak ko, dah lah sampai katahuan ko, ha. Sampai dikajarin ko dengan tangkang ko. Capek dah, capek dah, capek. Liak, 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 Puak, yo, Puak, kaja, Puak, kaja, Puak. Ni, ni, kaja, eh. Pacian, Puak. Pacian. Nah, oh, aku mah. Tagak, tagak, Puak, dia lah, dia lah, Puak. Namo dah, dah, sikaro dah, ambiak je dah. Nyo lewat sudah jariang lo, bisuak lagi kakak ko. Baca ko ko. Den himbek bisuak. Yo, bisuak awak cari liak. Jadi, jadi. Awai. Tidak ada ni kulai pak. Kamari lalu. Mampuih lah, u. Nan pantiang ubek dapek sangenek untuak paurehan anak den. Basalah bana tu.